Yfir 60.000 manns í norðausturhluta Sýrlands hafa flúið heimili sín frá því innrás Tyrkja hófst. Forseti Tyrklands hótar að senda yfir 3 milljónir flóttamanna til Evrópu. Starfsmenn Reykjalundar eru æfir vegna uppsagna 2 stjórnenda og hafa lýst yfir vantrausti á stjórn stofnunarinnar. Öll starfsemi var felld niður í morgun og óvissa ríkir framhaldið. Sýkingavörnum er verulega ábótavant á bráðamóttöku Landspítalans samkvæmt skýrslu landlæknis. Framkvæmdastjóri meðferðarsviðs spítalans segir að þetta sé angi af miklu stærri vanda. 2000 gestir frá 60 löndum taka þátt í Arctic Circle ráðstefninu málefni norðurslóða sem hófst í Hörpu í dag. Fjölmennt kvikmyndatökulið á vegum Netflix hefur sett svip sinn á bæjarlífið á Húsavík. Þar eru hefjast tökur á mynd sem skartar heimsfrægum leikurum. Mikil leynd hvílir yfir verkefninu. Gott kvöld. Forseti Tyrklands hótar að senda yfir 3 milljónir flóttamanna til Evrópu, láti Evrópusambandið ekki af gagnrýni á aðgerði Tyrkja í Sýrlandi. Yfir 60.000 manns eru nú á vergangi þar. Talskona flóttamannahjálpar Sameinuðu þjóðanna hefur áhyggjur af auknum flóttamannavanda. Sókn Tyrkja inn í norðurhluta Sýrlands hefur haldið áfram og í gærkvöld hófst árás frá landi. Tyrkir hafa einnig notið liðsinnis sýrlenskra uppreisnarmanna. Meðal hinna særðu var þetta par sem var að flýja loftárásir Tyrkja þegar sprengja lenti rétt hjá þeim. Kúrdar hafa svarað fyrir sig með stórskotaliðsárás á bæi Tyrklandsmegin við landamærin. Í þeim hafa minnst 5 látið lífið meðal annars 9 mánaða sýrlenskt barn og tugir særst. Forseti Tyrklands sagði í dag að 109 hryðjuverkamenn, eins og hann orðaði það, hefðu fallið frá því aðgerðirnar hófust. Hey, Avrupabilli! Kendinize gelin. Bak yine söylüyorum. Bizim şu andaki operasyonumuzu bir işgal hareketi diye nitelendirmeye çalışırsanız işimiz kolay. Kapıları açarız. 3,6 milyon mülteciyi sizlere göndeririz. Þetta telur Evrópusambandið reyndar ekki framkvæmanlegt nema að uppfylltum skilyrðum flóttamannahjálpar Sameinuðu þjóðanna. Donald Trump, Bandaríkjaforseti, sem hefur verið gagnrýndur fyrir að kalla bandarískt herlið frá Sýrlandi í byrjun vikunar og þar með opna leiðina fyrir Tyrki, svaraði því til að Kúrdar væru að berjast fyrir sínu landi. They didn't help us in the Second World War. They didn't help us with Normandy as an example. They mentioned names of different battles. They were there, but they're there to help us with their land, and that's a different thing. En á meðan þessar rökræður standa yfir, flýr fólk unnvörpum frá landamærabæjunum Sýrlandsmegin. 60.000 manns hafa yfirgefið heimili sín síðasta sólarhringin í bæjum á borð við Ras al-Ain, Tal Abiad og Derbasjei, sem eru við landamærin Sýrlandsmegin. Flestir fara áleiðis til borgarinnar Hasake, sem er á yfirráðasvæði Kúrda. Talskona flóttamannahjálpar Sameinuðu þjóðanna sem er stödd hér á landi vegna árlegra ráðstefnu konur og frið segir ljóst að flóttamönnum mun fjölga vegna átakanna. This is absolutely going to affect a lot because a lot of people will flee their houses and they will be forced to leave and this is going to even put more pressure on other countries to receive more refugees. This is why I say that these things are not solved by guns but actually need the language or otherwise a lot of people will be losing their lives and their home as well. Hallgrímur, alþjóðasamtök brugðust við strax í gær og mörg ríki hafa gagnrýnt Tyrki í dag. Já, heldur betur. Þjóðverjar og Danir hafa fordæmt innrásina, Ítalir og Frakkar hafa hvatt eindregið til þess að henni verði hætt og aðalritari Sameinuðu þjóðanna hefur reyndar gert það líka. Bandaríkjamenn styðja ekki árásina og svo hafa nágrannar okkar Norðmenn og Finnar ákveðið að flytja ekki út hergögn til Tyrklands vegna þessarar innrásar. En Íslands stjórnvöld hafa líka látið í sér heyra, sendu frá sér yfirlýsingu í morgun þar sem aðgerðirnar voru gagnrýndar harlega. Nú, Birta Björnsdóttir, fréttamaður náði tali af Guðlaugi Þórðarsinni nú áðan og spurði hann meðal annars að því hvort að þetta mál hefði áhrif á samskipti Íslands og Tyrklands.
Já, við höfum auðvitað gagnrýnt mjög framferði Tyrkja ekki bara hvað þetta var að heldur sömulegist þegar kemur að mannréttindum og við höfum gert það á vettvangi mannréttindar á Sameinuðu þjóðuna á ÖSE og á fleiri stöðum. Þannig að þeim er alveg fullkunnugt afstöðu okkar. Hvað með samskiptum við Bandaríkin? Ákvörðun Bandaríkjaforseta að draga Bandaríkja her út úr Sýrlandi áður en að Tyrkir láti skara skríða. Eru Bandaríkjamenn áreiðanlegir bandamenn? Þeir hafa nú verið mjög áreiðanlegir bandamenn í áratugi og hafa svo sannarlega verið það og vettvangi Atlantshafsbandalagsins og við sjáum það að bæði þessa einhliða aðgerðir Tyrkja eru harðlega gagnrýndar í Bandaríkjunum og sömuleiðis er mikla deilur framgöngu forsetans í þessu þannig að það er bara eitthvað sem að er á svipuðu nótum eins og við sjáum í þeim ríkjum sem eru í Atlantshafsbandalaginu og eru utan þess í Evrópu. Og málið verður einnig á dagskrá Kastljós, Jóhanna Vigdís. Það er alveg rétt. Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra gestur Kastljós í kvöld og við ætlum að sjálfsögðu að ræða þetta mál við hana og fjölmörg önnur mál sem ríkisstjórnin er að takast við. Við ætlum að ræða samgöngumálin og stjórnmálin almennt en landsfundur Vinstri grænna um aðra helgi. Og svo ætlum við að ræða við hana meðal annars bótafrumvarpið Guðmundar og Geirfinnsmálinu sem hún mælti fyrir á Alþingi í fyrrakvöld. Virðist ætla verða umdeilt. Takk fyrir það. Mikil reiði ríkir meðal starfsfólks Reykjalundar eftir uppsagnir tveggja stjórnenda. Starfsemin lá að stórum hluta niður í dag og óvíst er hvernig hún verður á morgun. Landlæknir segist sína aðstæðum starfsmanna skilning en segir ljóst að deilan geti vara lengi. Reiði kraumar á meðal starfsmanna Reykjalundar endurhæfingamiðstöðvar SIBS eftir að Birgi Gunnarssyni forstjóra og Magnúsi Ólasyni framkvæmdastjóra lækninga var sagt upp störfum. Starfsfólk ákvaði morgun að gefa endurhæfingasjúklingum frí í dag þar sem starfsfólk treysti sér ekki til að sinna störfum sínum bæði vegna andlegs álags og lagalegrar óvissu ábyrgð. Stjórnendur efndu til starfsmannafundar í hádeginu en sá fundur var síst til þess fallinn að lægja öldur. Því þar lýstu starfsmenn vantrausti á stjórn Reykjalundar. Og það var sorg þegar forstjóranum var sagt upp fyrirvaralaust, ennþá meiri sorg eftir framkvæmdastjóra lækninga sem var að setjast í helgan stein í rauninni, er rekin í burtu. Þetta er eins og sé hendilega stefna við, og ógnar stjórn hreinlega. Þetta er búið að vera alveg ömurlega dagar en það síðustu dagar og vikur og ég hérna kom fyrst inn í þetta hús 1988 eftir hérna hjarta- og lungnaskiptaaðgerð sem sjúklingur. Og svo fór ég að vinna þarna fljótlega eftir það og ég er búin að vera hérna meira að minna síðan. Og ég man ekki eftir öðru eins ástandi í húsinu. Sveinn Guðmundsson, formaður SIBS og starfandi forstjóri Reykjalundar, segir að starfsfólk hafi ekki verið rétti þegar það lagði niður meðferðir. Það er ekki í samræmi við lögða reglur að það var gert í morgun að hluta. Og við vorum að leiðrétta þann misskilning hérna bara rétt áðan og gera þeim grein fyrir hver frumskyldurnar eru. Og ég held að það hafi alveg skilist. Það virðist hins vegar ekki hafa komist fyllilega til skila að því er starfsmenn Reykjalundar hafa tjáð fréttastofu í dag. Á fundinu vísaði Sveinn í bréf frá landlæknisembættinu þar sem sagði að samkvæmt lögum bæri heilbrigðisstarfsmönnum að sinna sínum starfsskyldum. Landlæknir segir hins vegar deiluna óviðkomandi embættinu. Við fengum fyrirspurn frá stjórnendum í morgun lögfræðileg efni og lögfræðingur embættisins svaraði þeim spurningum þannig að það er ekki rétt að landlæknir hafi sent bréf á Reykjalund. Ef það er þannig að starfsfólki líður mjög illa þannig að telja sig ekki geta sinnt störfum sínum þá höfum við þetta skilning á því en það er alveg ljóst að við svo má ekki búið standa í fleiri daga. Magdalena Áskisdóttir, fulltrúi starfsmann á Reykjalundi, sagðist í samtali við fréttastofu ekkert hafa heyrt frá stjórn Reykjalundar eftir fundin í hádeginu. Stemt sé að því að hafa venjulega dagskrá á morgun, en það byggjast á því að starfsfólk neyðist til þess að taka orð Sveins frá landlækni trúanleg. Hafa starfsmenn sent landlækni erindi til að fá úr því skorið hvort þeim hafi verið stætt á að sinna ekki endurhæfingu. Starfsfólk mæti því til vinna á morgun, en með hvaða hætti starfsmenn verður er óljóst. Framkvæmdastjóri meðferðarsviðs Landspítala segir ónógar sýkingavarnir á bráðamóttöku hluta af stærra vandamáli sem sé skortur á starfsfólki og erfiðleikar við að útskrifa sjúklinga. Það hafi þó lagast með fleiri rýmum á hjúkrunarheimilum. Embætti landlæknis birti í dag eftirfylgni úttekt á stöðun á bráðamóttöku Landspítala sem gerðar í kjölfar úttektar í desember í fyrra. Helstu niðurstöður eru að bráðamóttöku tækist að sinna bráðahlutverki sínu og ekki sé töf á að veikustu sjúklingarnir fái þjónustu.
Það sé hins vegar vandamál að koma sjúklingum sem þurfa innlögn eftir koma á bráðamóttöku á aðra deildir og sjúklingum sem þurfa að dvelja dögum saman á bráðamóttöku fjölgi. Húsnæði beri enga megin þann fjölda sjúklinga sem þar dvelur. Einnig segir að sýkingarvörnum að bráðamóttöku sé verulega ábótavant við þessar aðstæður. Þetta alveg hárrétt og það þannig að það ekki mörg einbýli á bráðamóttökunni og allavega ekki nóg mörg einbýli til að einangra alla þá sem þurfa einbýli að halda vegna þess að þau eru bara upptekin og þannig að þetta alveg hárrétt ábending og ég vil líka segja það því að það verið að tala vanda á bráðamóttökunni en þetta birtingarmynd af miklu, miklu stærra máli. Þar áum við vandan við að útskrifa sjúklinga og skort á starfsfólki, einkum hjúkrunarfræðingum og sjúkraliðum. Guðlaugur Rakel segir að það þurfa að koma fólki fyrr frá bráðamóttökunni og fjölga þurfi rúmum á Landspítalanum. 106 manns með fullgilt heilsu og færnismat dvelja á ýmsum deildum. Ástandið hafi skánað með nýjum plássum á hjúkrunarheimilum. Og sko, við höfum fundið verulega fyrir því eins og til dæmis þegar Seltjörnin opnaði að þá fundum við mjög vel fyrir því. Og núna er fljótlega verða sjúklingar teknir inn á Sólvang í Hafnarfirði sem þá svona biðrými fyrir sléttuveginn og við væntum þess að við finnum fyrir því þegar það gerist. Og þetta skiptir máli? Þetta skiptir verulega máli, já. Norðurslóðaráðstefnan Arctic Circle hófst í Hörpu í Reykjavík í dag. Þar verður þétt dagskrá næstu daga en í Hörpu er Birta Björnsdóttir fréttamaður. Birta. Já, það er rétt. Hérna stendur þessi árlega ráðstefna sem hæst. Hingaði vona á 2000 manns frá 60 þjóðlöndum sem ætla að koma hérna saman að ræða málefni norðurslóða. Og hjá mér er maðurinn sem ber nú ábyrgð á því að þetta komst á koppinn fyrir 7 árum síðan, Ólafur Ragnar Grímsson. Ólafur Ragnar, málefni norðurslóða eru síst minna til umræðu nú en þau voru fyrir 7 árum síðan. Er eitthvað sérstakt sem þið setið á oddinn í ár? Er það öryggismál eða umhverfismál eða eitthvað annað? Það hefur orðið í raun og veru eðlisbreyting á stöðu norðurslóða. Þegar við íttum þessu vör, þá vissum við að sá tími kæmi að norðurslóðir yrði í brennidepli heimsmálana. En það hefur núna gerst og það sem við sjáum hér á þessu þingi eru fulltrúar Bandaríkjana, Rússlands, Kína, Frakklands, Þýskalands og fjölda annarra ríkja sem öll eru að skapa sér stöðu á norðurslóðum. Og það skapar Íslandi margvísleg tækifæri að vera miðstöð þessar opnu lýðræðislegu umræðu sem er mikilvægt að við kunnum að nýta okkur á komandi árum. Og raddir unga fólksins fá líka að heyrast hérna á ráðstefninu og það er nú kannski svolítið í takt við mótmæli sem hafa verið út allan heim, þar sem ungt fólk lætur sér heyra þegar það hefur áhyggjur á loftslagsmálum. Finnið þið fyrir þessum aukna áhuga ungs fólks og er þetta allt áhrif frá Gretu Thunberg? Nei, það er það nú ekki þó að hún sé alls góðsmagleg vegna þess að það hefur verið einkenni á Arctic Circle alveg frá upphafi hinn mikla þáttaka ungs fólks. Hvort sem að það kemur frá Bandaríkjunum eða Grænlandi eða Evrópu eða annars staðar á veröldinni. Og margir sem hingað hafa komið á undanförnum árum á þingin og líka núna og hafa farið á fjölda alþjóðlegra ráðstefna í veröldinni segja þetta sé fyrsta og eina ráðstefnan og þingi sem þeir koma á þar sem ungt fólk hefur mikilvægt hlutverk. Og það var eitt af því sem að ég lagði upp með á sínu tíma að uppbygging Hringborgs Norslóða væri slík að ungur aktivisti, umhverfi sinni sem væri ennþá ungur árum, hefði sama rétt til þess að gera sig gildandi í umræðinni eins og forsætisráðherra einhverra ríkja eða orkumálaráðherra Bandaríkjanna. Kæra þakki fyrir það, Ólafur Ragnar. Við kveðjum í bili hérna frá Hörpu en höldum áfram að flytja ykkur fréttir hérna frá ráðstefninni á komandi dögum. Takk fyrir það, Birta. Til skoðunar er að færa rekstur framhaldsskóla og þjónustu við aldraða frá ríki til sveitarfélaga samkvæmt tillögu samgönguráðherra málefni sveitarfélaga. Hún var rædd á Alþingi í dag. Það er einnig gert ráð fyrir að lágmarksfjöldi íbúa sveitarfélaga verði 1000 árið 2026 og gæti ríkið þurft að verja 15 milljörðum króna til að auðvelda sameiningar. Sigríður Dögg Auðunsdóttir er á Alþingi. Skiptar skoðanir hér á Alþingi í dag þessa þvinguðu sameiningu sem að var réttu, menns hjá mér er Sigurður Ingi Jóhannsson, samgöngu og sveitarstjórnarráðherra. Er þetta eina leiðin, Sigurður, af hverju að fara þessa frekar að leyfa fólki að velja sjálft sveitarfélögunum? Það eru til fleiri leiðir. Þetta er leið sem að starfshópur sem að skipaður var að mestu sveitarstjórnarmönnum eftir svona margra ára samtal telur réttu leiðina og hún er auðvitað valkostur.
Nú er boltinn svolítið hjá sveitarfélögunum og þau hafa næstu 6 ár til þess að velta fyrir sér hvaða samfélagið ætla að búa til sem hefur nægilegt aðdróttarafl til að draga að fólk, snúa við þessari óheilla þróun þar sem að meðalaldur er að hækka, atvinnulíf einhæft, íbúum fækkar. Þannig að mér fannst umræðna málefnilegar og vissulega aðeins skipta skoðanir en það er eðlilegt. Nú er það að þessi málflokku verið nefndir framhaldsskólar og málefni aldraðra. Hvernig er sú umræða stödd? Já, það er bara sagt að þetta sé eitt af þeim aðgerðum sem að hægt sé að fara í til þess að færa frekari verkefni. En ég myndi líka segja að það sé talsvert háð því hvernig þessi almenn aðgerð að styrkja sveitarstjórnarstigið gangi. 15 miljardar sem er reiknað með þetta kosti þessar sameiningar, í hvað fara þeir peningar? Já, það er jöfnunarsjóður gæti styrkt svona frá 10 upp í 15 miljardar. Ríki gæti komið að því líka með beinum hætti. Það er auðvitað meðal annars til þess að lækka skuldir, ef við nú verið í reglum jöfnunarsjóðs. En það er líka til þess að takast á við þennan breytingakostnað sem er við þetta og að jafna þessa þjónustu til þess að tryggja en þjónustan nýja sveitarfélaginu sé eins góð og kostur er. Takk fyrir þetta. En það var líka rætt sameiningamál á fjölmennum íbúafundi á Djúpavogi í gær. Rúmlega 100 manns kom saman á Hótel Framtíð á Djúpavogi í gær til að kynna sér málin. Kosið verður 27. október og þá kemur í ljós hvort Borgarfjarðarhreppur, Djúpavogshreppur, Fljótsdalshérað og Seyðisfjarðarkaupstaður mynda nýtt sveitarfélag. Sveitarstjóri Djúpavogshrepps sagði sameiningu hjálpa til við að berjast fyrir samgöngubótum. Ég er þeirra skoðunar, hafandi setið fundi með ráðherra, að það sé full ástæða til þess að ætla að vegurinn yfir Öxir verið boðin út á næsta ári. Og ég met það af þessum fundum með ráðherra og viðbröðum minna nú stjórnkerfinu sem við höfum fengið á þessari vegferð. Það gefur augaleið að það er aukin þungi í 5.000 manna sveitarfélagi þegar það kemur að úrbótum í samgöngumálum og ef að sameiningu verður, það verða stjórnvöld að gera okkur kleift að komast á milli byggðakjarna. Sumum þótti aðalega horft á kosti sameiningar. Það er veruleg slagsið í kynningunni. Ég get ekki sagt annað. Sko. Finnst þér eins og séu verið að tala þá sameininguna upp? Já, það er það náttúrulega. Þetta eru svona áætluna tölur hann til 10 ára sem bara ég get ekki séð að standist. Fram hefur komið að skuldastaða sveitarfélagana er misjöfn. Við sameiningu myndu skuldir á hvern íbúa á Djúpavogi og Borgarfirði aukast úr 900.000 í 2 miljónir. Þetta er sko skuldaaukningu bara rúmlega helming sko. Svo ég staðar ekki alveg ásættalegt. En skuldastaðan segir ekki allt því innviðir standa misvel. Fram kom að þó skuldir Djúpavogs væru litlar í samanburði, væru dýrar framkvæmdir þar framundan. Ef líka væri hort á van áætlað viðhald og fjárfestingar á hvern íbúa, væri staðan svipuð á Djúpavogi og í sameinuðu sveitarfélagi. Fram kom á fundinum að sameinuð sveitarfélag þyrfti ekki að skera niður, engin ætti að missa vinnuna, heldur yrði hægt að bæta þjónustu. Við munum leggja áherslu á sömu grunnþjónustu á öllum stöðum, en það er ekki sjálfgefið að sama þjónustustig verði allstaðar. Eins og kom líka fram, það er ekki endilega sjálfgefið að það verði byggð sundlu og Borgarfirði, fimleika hús á Djúpavogi og svo framvegis. En við munum hins vegar horfa til þróunar á almenningssamgöngu innan svæðis. Mikil eftirvænting ríkir meðal húsvíkinga í tengslum við tökur á Eurovision kvikmynd sem á að hefjast, eða þær eiga hefjast á morgun. Talsverð leynd ríkir yfir verkefnum. Bjarni Rúnarsson fréttamaður er á Húsavík. Bjarni, af hverju þessi leynd? Já, það er nú alvanalegt bói að þegar svona stórar kvikmyndir eru í framleiðslu þá ríkir talsvert mikið leynd yfir þeim. En meðan leikara í henni eru Will Farrell og Pierce Brosnan en hann birti mitt mynd af sér núna undir kvöld fyrir utan hvalasafni hérna á Húsavík. Myndin á að fjalla eyðimerkugöngu okkar Íslendinga í Eurovision og Húsavík ávist að gegna stóru hlutverki í myndinni. Það er lítill glans yfir veðrinu sem að tekur á móti þessum Hollywood stjörnum hérna í kvöld því að það er bara norðaustanátt og rigning alíslensk. Það er hátt í 200 manns sem að koma að þessu verkefni og búið er að takmarka umferð og aðgengi að hafnarsvæðinu þar sem að tökuliði hefur aðsetur. En við tókum húsvíkinga tali í dag og könnuðum svona hvaða áhrif þessi viðvera þessara stórstjarna hefur á bæjarlífið hérna á Húsavík. Við erum ægilega spennt bara og hérna ekki það við megum ekkert vera eldaðist við liðið og myndaðið eitthvað svo leis en við vonumst að flestir að sjá þau held ég.
Hvað þýðingu hefur svona verkefni fyrir Húsavík? Ég held að þetta hafi mikla þýðingu, sko. Þetta kynir bæinn okkar og það sem við höfum upp á að bjóða. Og veit svo veit maður náttúrulega hótelið er þétt setið sem maður náttúrulega gerir mikið fyrir það og allt sem tengist því. Og náttúrulega veitingastaðina og bara kynning fyrir bæinn. Það fullt af fólki sem ég þekki að fara að taka þátt í þessu til dæmis. Krakkar og fullorðnir. Þannig þetta eru tækifæri fyrir Húsvíkinga að slá í gegn? Slá í gegn, já, einmitt. Og Húsvíkingar fá að taka þátt í myndinni því að það var auglýst eftir aukaleikurum fyrir hana. Þorgunni, þú ert skólastjóri hérna á Húsavík. Það hlýtur að vera ansi mikil eftirvænting meðal barna í skólanum. Já, gríðarlega mikil og náði hámarki í dag því að þau eru öll að fara í tökur á morgun og það er mikið af nemendum í leyfi frá skóla á morgun ásamt starfsfólki því að það eru vissulega tugir Húsvíkinga sem munu taka þátt og miklar umræður í dag í skólanum þetta skemmtilega verkefni. Og heldur að þessi mynd muni hafa einhver áhrif á velgengni okkar Íslendinga í stóru Eurovision-keppninni? Hefur ekki bara vonað það að Will Ferrell og nemendur Borgarháskóla færa okkur sigurinn að ári í Eurovision. Við treystum því. Við sjáum hvað setur í því. Við þökkum bara kærlega fyrir hérna frá Húsavík. Já, takk fyrir það að norðan. Og þá að vita hvernig veðri þeir Pierce Brosnan og Will Ferrell, Hollywoodstjörnur og Húsvíkingar geta og aðrir geta búist við á morgun. Sigurð Jónsson veðurfræðingur spái norðaustan 15-20 metrum og sekundu norðvestanlands á landinu fram á nótt en hægari suðaustan til. Dregur almennt úr vindi á morgun, víða rigning landið norðan og austanvert með snjókomu til fjalla en þurrt suðvestan til. Hiti 1-10 stig, mildast landið sunnanvert. Og Sigurður fer nánari við verið að loknum íþróttum sem Haukur Harðarson sér í kvöld. Gylfi Þór Sigurðsson verður fyrirlið Íslands þegar heimsmeistarar Frakklands mæti heimsókn á Laugardalsvöll annað kvöld. Landsliðsþjálfari Íslands segir íslenska liðið ekki hafa neinu að tapa, allir búist við frönskum sigri. Frakkarnir komu hingað til lands í dag og æfðu í Laugardalum í kvöld. Nokkra sterka leikmenn vantar í hópinn. Og Simone Biles frá Bandaríkjunum sýndi enn og aftur yfirburði sína þegar hún vann í fjölþraut með miklum yfirburðum á HM í áhaldafimleikum í Stuttgart í Þýskalandi í dag. Þá það helst aðtrið fréttana hjá okkur í kvöld. Yfir 60.000 manns í norðaustur hluta Sýrlands hafa flúið heimili sín frá því innrás Tyrkja hófst. Forseti Tyrklands hótar að senda yfir 3 milljónir flóttamanna til Evrópu. Starfsmenn Reykjalundara eru æfir vegna uppsagna tveggja stjórnenda og hafa lýst yfir vantrausti á stjórnstofnunarinnar. Öll starfsemi var felld niður í morgun og óvissa ríkjur framhaldið. Sýkingavörnum er verulega ábótavant á bráðamóttöku Landspítalans samkvæmt skýrslu landlæknis. Framkvæmdastjóri meðferðarsvið spítalans segir að þetta sé angi af miklu stærri vanda. 2000 gestir frá 60 löndum taka þátt í Arctic Circle og ráðstefnunni málefni norðurslóða sem hófst í Hörpu í Reykjavík í dag. Rakel Þórbergsdóttir verður hér í minnstæði fréttum klukkan 10 og Birta Björnsdóttir færir þeim útvarpsfrétti sem kjósa að hlýða á þær á sama tíma. Fréttatímana má svo sjá í appi okkar og spilara sem og aðra dagskrá. Þessum fréttatíma er lokið, verði sæl.